Evo u napadu Ustaše dolaze. Idu konvoj, Ustaše dolazi. Ustaška zastava, totalna. Nema hrvatskog zaka. Ustaška. Evo na liniji Ustaška. Za dom, za dom, za dom. Za dom, za dom, za dom. Za dom, za dom, za dom. Gol, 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 gol. Nikava materina. Evo, ja nosim zvijezdu, on nosi ovo tamo, viš. Zašto ja nosim zvijezdu, viš, ovo ustaška država. Evo, mater. Evo odmah. Ko? Vi. Jel ono policija? Ne, treba mu reći. Tako je. Ne, gori skroz daleko, skroz gori na vrhu. Ne, udri se rekao. Dobro. Molim vas, volite policiju da reagira. Slobodno, vi kao građanin možete zvati policiju. Slobodno, moja smjer. Nisam ja policija, gospodine, ja sam gradska služba. Bez ikakvog problema možete kao građanin zvati policiju zato što vas vrijeđaju ti simboli. Kako se zove policija? Kako mislite, kako se zove? Ja ne znam kako zvati policiju. Evo, sad ću vam ja sad. Evo, šeta se zastava. Evo, samo sad. Šeta se zastava okolo.